ho an veng a, pool ah an riah chilh. Happy Merry Christmas. Sarik kaham. Chini oro je Kantoni church ni joto president tei adong songno paiphlaiya hambai yapharo. Tini nirok bai malaiwi belai khe khatong kha Christmas ni jorao. Nirok bai malaiwi chwng belai tongthok kha. Chwng tini nirokno chikon tei manwi Christmas ni jorao yapharnai hin phaimani. Swkangni simi chwng aswk advance sajakliya, ani bagwi nakar sano. Phiya ba chikonsa manwi phano chini hamjakmani hinkhe kotorma. Hani bagwi chwng hamjakmani kaisa gift hisabe Christmas ni o jorao nirok bai malaitwi, kok salaitwi, chwng Christmas bai palaitwi hwnwi chwng tongphainai hwnwi phailaimani. Hinkhe chwngno jora rwmani bagwi belai khe hambai, chwng aswk kok salailiya, nirokni jorano chwng aswk naliya, nirokno haini hai Happy Christmas. O Christmas ni salo chini uansukmung, chwngno Ishwar teibo kaham khaithwng, chini phan teibo kwrak khaithwng, chini kwthalaimani teibo kaham khaithwng, chwngno Ishwar hamari rwui chini bwsarokno next generation rokno chwng teibo kuchugo karwi manthwng. Chini Ishwar chwngno omo hai khe hamari rwui lama kaham phunuk langthwng. Teibo chini chaya chuya je tabukni past year rok thangpaimani rok, kwthalaiya wnglaimani rok, chaya wnglaimani rok, chini je tangmani twimani rok, mistake wnglaimani rokno Ishwar o Christmas ni jorao chwngno nakarwi kaham lama phunugwi tobolangthwng. Aswk no wngthwng, chwng tabuk chini je gift tobomani no nirokno hamjakmani mari hisabe yapharwi rwnai. Jotono no hambai, Happy Christmas. Himokwang manang tosik nin iher donsin. Abuni kum sasinika, somnika, rangaka, kumbul, kummong tang aihung lutta, kumbul loi osi mi kum sasinika, somnika malika loi kum guitar ina peta, akum nin khom baino kum sasinika, somnika, rangaka, kummong, December ihur nani, abuni December Christmas Eve kan. Abuni wainok ningan hinakan i ulun ohunga hinakan kibot inahang peka. Hur taknin abuni mangthai norang to siknin jotho inai mitung to siknin hinakan ohung kip kale hinakan i ulun CMO changmi Imlal Jisu Khristo rimingnin jibai nana una kapuka. Abuni ai hoito kuangnin himo kuang jong mangthayang to siknin kumtam ka irdon norkor kan khum abuni jo ila tung thai ta si khom sinang, urjong pheng chungkan kami tung. Kokborok le ticket bai nok nen ngan. Tini wansok laimani jorabo tini Christmas Eve, tini 2025 last week digio taklai hai hai chini bwskango nukjak tongo keyboard kahama. Ang to wansok si manliya, tobo phano tini chini CM ni tei dul mabai hai khe rwjakmani belai belai hambai. Aro je tongnai takhuk bukhuk, hachalni sampani tongnai jotoni, jotono no ang ani kha bai khuk bai hambai rogo. Hinkhe thangnai mobo bo bosoro bo guitar rojago. Aphuru bo, aphuruni theke tini bai duibar kwlaimani wngkha, belai belai hambai. Hinkhe tei kaisa chini sir ni tei dulma bai taklai chini area o no community hall kaisa wngnai. Aboni bagwi belai belai boni aro bo hambai. Kokrok sana hwnkhe, kokrok hwnkhe kisa twma hwnsinai daily salaima pore bano nijini kok wngsokliya ba, kok thairok kisa chaya pha wngnai nakardi. Hwnkhe aroni jeda chini CM bwskango bo teisa chini bagwi kaham uansuknai hinwi kha kaui tongo. Chini motha taklai belai belai chini mothani omo twiwi president twiwi ang jotono no hambai rogo aswkni ani kok. Hinkhe chini CM thaisa thainwi. Hambai, tini Christmas ni sarwi jorao nokni church o phaiwi, sok phaiwi chwng jotono belai khe khakchang kha. Ani loge o chini leaders rok tongbaibo, jotono hambai tei nirokni church ni president soho jotono ani kha kaham, happy Christmas jotono. Kaham kwrwng khe jotono Christmas palaiwi, tongthoklaiwi tongmanthwng. Chwng tini o jagao phaimani aswkno Christmas ni kaisa gift chikonte, haiphano chini hamjakmani se kotor. Chwng chikonte manwi tini nirokno rwphaikha, rwphaima kha. Haiphano chini hamjakma se jotoni sai kotor hai hwnwi chwng uansugwi tini nirokni church o phaiwi chwng kaisa keyboard rwlai phaikha. Nahormung kaisano chini bubagrani uansukmung chwng joto kwthalaiwi phainai salo chwng teibo kaham khe bwskang agoklainai, bwskang uansuklainai, bwskang hinlainani bagwi chwng kaham uansuklainai. Hai hwnwi sawi no jotono haino hai happy Christmas, hambai khulumbaikha.